Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te aijja onoráre aññí zin Hamas torfóttu Israeli manúic ókkol eri dibo de asé, aijjó foijjonto eri no de riport mutabek. Onorá riport ziyán dekór, yíanor mazé hoódde 24 góntar bútore añára Israelor zin IDF ókkol asé, tará beca beci toiyari gorí zin manúic ókkol asé, íinoré hára eri dibolla bóli. Te riport yían sáf gorí buzá za de hondilla óile aijjó foijjonto eri no de yían buzá za. Kintu Israelor torfóttu hoiyé de, Israelor torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, te yar age zin hostage ókkol eri diyé de accíl Hamas torfóttun, ei hostage íinoré eri diyé de Hamas torfóttu endilla alok dhoóñr endilla mojlis goríyoré, endilla stage ókkol bañdíyoré, endilla goríyoré ki goijjíl, eri dil. Kintu Israelor torfóttu ek wokot mazé Hamasore bilkúl mana goijjé de hondilla hoilé, yar age zendilla gorí kúlum hala goríyoré tuáñra ki goijjó, hostage ókkolore eri diyó, stage bañdíyoré, endilla dhoóñr dhoóñr banner ókkol mariyoré, endilla zendilla gorí celebrate goríyoré ki goijjó, endilla hostage ókkol, Israeli manúic ókkol eri diyó, endilla gorí ek wokot mazé bilkúl eri di no faribá. Ek wokot mazé endilla no goríyoré, eddur mazé tuáñra mane zeéne faro éne, endilla hom ki goríyoré, celebrate goríyoré tuáñrattu manúic íinoré eri diya foribó. Fuilar dhol goríyoré, dhoóñr dhoóñr mane stage ókkol bañdíyoré, endilla banner ókkol mariyoré, kúci aci goríyoré, endilla gorí eri di no faribá, en hoiyóre Hamasore Israelor torfóttu bilkúl mana gorí de félaiye. Te endilla óile onorá endilla manúic ókkol eri de, aijjó to eri no de, aññí riport lok fai de, banai de, ba mazé aijjó manúic eri no de, óite fare onorá video só de time mazé eri de félaiye, yátoba eri der, yátoba aijjó eri no de. Te endilla óile eri de óile, onoráre hoóidde endilla gorí eri dibo de, hondilla, mane, drama video tidiyo tura mura goille goribo, agor dhol, onorá sói mazé zin dekór, age zendilla goijjíl, endilla gorí bilkúl eri no dibolla bóliyoré mana goijjé Israelor torfóttu. Te onoráre yar age video mazé hoilam de, endilla Afganistanor ziyán rajdhani Kabul asé, yíanor mazé Pakistanor torfóttu hamla goijjíl. Te hamla goijjíl de íbar babote onoráre hoiyí keéngorí kibábe goijjé, kintu yar bade Afganistanor torfóttu ki goijjé, íin yar muúntu aiccé. Te giyé de raitibar mazé Afganistan ar Pakistanor torfóttu bordaror mazé beca beci hamla ókkol óiye, hamla ókkol endilla óiye de, ekku raitor mazé endilla Afganistanor zin Taliban sorkar asé, tarár torfóttun endilla Pakistanor kúle zin endilla dhoóñr dhoóñr bordar elakar mazé hodún endilla post, endilla bordaror uore kéyal raké de endilla hodún check post ókkol asé, endilla tinnán sairgán kobza gorí félaiye. Te kobza goilleyó zetómma din aiccé, Pakistanor torfóttu abar tarár uore hamla gorónor zoriya, tará to check post ín eri zagói foijjé, onorá video mazé dekó de Pakistanor torfóttu endilla ki mazé check post mazé tará abar border ókkol tulé de endilla dahá video mazé. Te endilla Pakistanor torfóttu beca beci hamla ókkol goijjé, giyé de raitibar mazé ar Afganistanor torfóttu beca beci hamla ókkol goijjé, hamla íbar mazé Pakistanor soldier ó beca beci mara giyé de fúna za, Talibanor torfóttu beca beci mara giyé de fúna giyé. Yar bade íba ki asé? TTP torfóttu hámaka Pakistanor hélaf kessú goríbo hoiyé onorá, kintu borabor aññí ziyán hoiyí yían sóiyi óiye, TTP torfóttu endilla alok alok zagar mazé zai. Te TTP torfóttu Pakistanor border cross goríyoré zendilla yar age hamla ókkol goijjíl, public ókkol yátoba military ókkol check post endilla dhoóñr dhoóñr endilla military endilla pulicor gáñthi ókkolor uore endilla yíaiyó TTP torfóttu abar endilla Afganistanor rajdhani Kabulor uore hamla gorí bade TTP torfóttu ehón Pakistanor mazé abar ze Afganistanor Taliban zendilla hamla ókkol goijjé, Afganistanor Talibanor kessú gónta age TTP group íbar torfóttun hoóde Pakistanor uore hamla goijjé, zinor zoriya endilla 23 zon lóti, 23 zon foijjonto endilla Pakistanor force ókkol endilla mara giyé hoiyóre riportor mazé lok fabi. Endilla buzá zadde Taliban loiyóre ar TTP zibá group asé, Tehrike Taliban Pakistan, ei tará group duná miliyóre Pakistanor hélaf endilla hamla ókkol goijjé. Kintu riport mutabek tará endilla Pakistan, endilla Afganistanor torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, te añára ar hamla no goijjúm, en hoiyóre hoiyé, ar hoiyé de hondilla, mane añára zin, añárattú luksan goijjé Pakistane, ínor juab añára de félaiyi, etolla añára ar no goijjúm, en hoiyóre hoiyé. En hoileyó kintu Pakistanor torfóttu endilla bon goijjé de endilla honó juab no de, Pakistanor torfóttu aró endilla hoiyé de hondilla hoilé, mane Afganistan oin loiyóre kéla de en hoiyóre dhomki diyé Afganistanore Pakistanor torfóttu. Zebá endilla añár video ibáre Facebook ot saádde asé, tará onorá YouTube channel mazé subscribe gorí rakíba, kiyólla hoilé YouTube or mazé uggwá alok aññí fottí lamba 15 minit, endilla 20 minit, 10 minit uore endilla detail loi boyan gorí de asé. Video ibá hámaka uçé zibá muúntu onorá dekó diba de 2-3 din óde tulí de, ibá lattá tulí diyó nái. Toi onorá endilla zin hóbor, lamba hóbor só, detail só de asé, tará hámaka YouTube ot zaiyóre channel subscribe gorí ar into saibálla kucíc goríba. Ar zin YouTube ot só de bái asé, tará Facebook or mazé support goríballa kucíc goríba. Toi bái, aijjar video óilde eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi onorá video ibáre support gorí zaiba fottek bái, aññí acá gorí onorá support gorí zaiba de. Toi añár YouTube channel or nam ar Facebook or nam duníyan ek dhoilla, Nurul Amin HH maille Facebook or mazé yó aibó, ar YouTube or mazé yó aibó. YouTube or mazé subscribe gorí ar Facebook or mazé yó follow gorí rakíba.